Мана Никанорова Вера тесе чӗнеҫҫӗ. Вера Никанорова. Эпӗ шкулта чӑваш ачисене, вырӑс ачисене чӑвашла вӗрентетӗп. Ҫавӑн пекех юрлама юрататӑп. Кӑмӑл пулсассӑн туйсем тата юбилейсем ирттерме те пултаратӑп. Ну, сире хӑш-пӗр юрӑсемпе паллаштарасшӑн. Пӗрремӗш юрӑ «Ҫуркунне». Ҫуркунне ҫут тӗнче пит хитре. Ҫуркунне эп тӗл пултӑм сана. Ну, халӗ сире пурне те сӗрме купӑс сасси итлесе пӑхма сӗнесшӗн. Юрӑ ячӗ те ҫавӑн пекех сӗрме купӑс сасси. Хӗвел тухрӗ сарса ҫунатне, сапрӗ хӑйӗн вӗри хӗлхемне. Ман савни укӑлча умӗнче, тытнӑ ҫӗнӗ сӗрме купӑсне. Шӑпчӑк пек шӑранать кӗввине, пӑлхатать мана чаш чӗрене. Шӑпчӑк пек шӑранать кӗввине, пӑлхатать мана чаш чӗрене. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, эх, савниҫӗм, савни, эсӗ ман чун парни. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, манӑн ҫут туйӑма эс пӗлсем упрама. Тухрӗ хирӗҫ чупса ун патне, чӑмӑртарӗ мана вӗҫне. Ҫӗр-аннемӗр янать тӑршшӗне, шурӑ ҫӗмӗрт сарать шӑршине. Парнелерӗ пире ҫуркунне, юмахри пек асамлӑ. Парнелерӗ пире ҫуркунне, юмахри пек асамлӑ. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси. Эх, савниҫӗм, савни, савниҫӗм, савни, эсӗ ман чун парни. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси. Манӑн ҫут туйӑма, манӑн ҫут туйӑма эс пӗлсем упрама. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, эх, савниҫӗм, савни, эсӗ ман чун парни. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, манӑн ҫут туйӑма эс пӗлсем упрама. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси. Эх, савниҫӗм, савни, эх, савниҫӗм, савни, эсӗ ман чун парни. Сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси, сӗрме купӑс сасси. Манӑн ҫут туйӑма, манӑн ҫут туйӑма эс пӗлсем упрама. Пӗрремӗш. Ну, концерт программине малалла тӑсатпӑр. Палан ташӑ ушкӑнӗ. Савӑнӑҫ ташши. Тархасшӑн каҫар саккӑрла ҫаптарса. Палан ташӑ ушкӑнӗ тархасшӑн сцена ҫине. Ну, мӗне, вӗсем тепӗр ташӑ валли хатӗрленеҫҫӗ. Халӗ вара ҫавӑн пекех тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер Светлана Мерчен. Ҫурхи вӑрманта саркайӑк юрлать, саркайӑк юрлать, сасси янраять. Ҫӗркелепле ӑшалӑхлӑ каҫсенче ип тухатӑп, ип тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫӗркелепле ӑшалӑхлӑ каҫсенче ип тухатӑп, ип тухатӑп урама. Сана курас, сана курас туйӑмпа, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ах, паян сана куртӑм ҫакӑнта, кӑвак куҫусем ҫиҫеҫҫӗ кӑна. Кам-тавах хитре пек кӑвак куҫсене, эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса, анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитменччӗ, юрататӑп тесе сана калама. Кам-тавах хитре пек кӑвак куҫсене, эп тахҫанах, эп тахҫанах сӑнаса, анчах сӑмах, анчах сӑмах ҫитменччӗ, юрататӑп тесе сана калама. Вӑйлӑ ҫил хуран авӑнать, сана курсассӑн чунӑм савӑнать. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату, юрату вӑйӑ мар, юрату хирки сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату, юрату вӑйӑ мар, юрату хирки сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату, юрату вӑйӑ мар, юрату хирти сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратупа выляма кирлӗ мар, юрату, юрату вӑйӑ мар, юрату хирти сарӑ чечек мар, ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Тепӗр черетли юрӑ салатнӑ вара Хуш мана сӑввине ҫыраканӗ кӑларать вӑл Евгений Турхан. Карамаль. Хушмана пулӑ тухама, тырӑ пулӑмпа кукалесе, ан тата Людмила Немукова юрлаҫҫӗ. Тархасшӑн кӗтсе илӗр. Сирӗн Петр Зайцев тата Людмила Немукова пулчӗҫ. Тархасшӑн Петр Зайцев, Людмила Немукова. Палан ташӑ ушкӑнӗ, Тухӑҫ ташши. ليندا ليندا يا ليندا، ليندا ليندا يا حياتي، ليندا ليندا يا ليندا، ليندا ليندا يا نور عيني، أنا بحبك اسألي قلبك هو يقول لك يا ليندا، ليندا ليندا يا ليندا، ليندا ليندا يا حياتي، ليندا ليندا يا ليندا، ليندا ليندا يا نور عيني. اسمعي مني قولي لابوكي، وإن ما رضيتش قولي لابوكي. اسمعي مني قولي لابوكي، وإن ما رضيتش قولي لابوكي، أنا بحبك اسألي قلبك هو يقول لك يا ليندا. دلوني على الفوق وعلموني، علموني يا ليل الليل ده الحقوق، قلبي لعيوني، قلبي لعيوني. دلوني على الفوق وعلموني، علموني يا ليل الليل ده الحقوق، قلبي لعيوني، قلبي لعيوني. يا با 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 يا با. ما تصدقوني لا ما تصدقوني شوية، ما تصدقوني يا ما تصدقوني شوية. دلوني على علموني يا ليل الليل ده الحقوق، قلبي لعيوني، دلوني على الفوق وعلموني، علموني يا ليل الليل ده الحقوق، قلبي لعيوني. قلبي لعيوني. Сире валли Петр Краснов юрлать. Таргасшин. Опа, опа, летим. Ташлатпӑр. Хаваспа кететтім, келесе білеттім. Есауничем чунымчым лыплансам, выля маман бачарсам. Есауничем чунымчым лыплансам, манша юраду вӑйӑмак салсам. Эй, пуле, чӑн та пуле, тикӗс патне пулчӗ ҫулӗ, хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Эй, пуле, чӑн та пуле, Пурӑнаттӑм, пӗр сана саваттӑм. Анчах темшӗн сивӗттӗн улшӑнса, Кӗтнӗ чух сана йӑпшӑнса. Анчах темшӗн сивӗттӗн улшӑнса, Кӗтнӗ чух сана эпӗ чӑн савса. Эй, пулӗ, чӑн та пулӗ, тикӗс марри пулчӗҫ пулӗ, Хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Эй, пулӗ, чӑн та пулӗ, тикӗс марри пулчӗҫ пулӗ, Хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Опа! Танцуй! Кайӑшта ҫӳретӗн, кампала ҫиҫетӗн. Чӑн ҫук сана урӑх каҫарма, кирлӗ мар манпа выляма. Чӑн ҫук сана урӑх каҫарма, кирлӗ мар манпа туса выляма. Эй, пулӗ, чӑн та пулӗ, тикӗс марри пулчӗҫ пулӗ, хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Эй, пулӗ, чӑн та пулӗ, тикӗс марри пулчӗҫ пулӗ, хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Оп! О! Эй, пулӗ, чӑн та пулӗ, тикӗс марри пулчӗҫ пулӗ, хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Эй, пулӗ, чӑн та пулӗ, тикӗс марри пулчӗҫ пулӗ, хаклама пӗлмерӗн пулӗ ман юратӑва. Оп! Да, да, спасибо. Дело, дело. Юрататӑп. Алӑсемпе господа. Тин кӑна паллашрӑмӑр, пӗр-пӗрне тӗл пултӑмӑр. Тин кӑна паллашрӑмӑр, юратса пӑрахрӑмӑр. Тин кӑна паллашрӑмӑр, юратса пӑрахрӑмӑр. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Юратнипе вӑтанатӑп, вӑтанатӑп калама. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Чӗререн чунтан саватӑп, эс хӑратрӑн туйӑма. Ман сана курас килет, сассуна илтес килет. Ман сана курас килет, чунӑма уҫас килет. Ман сана курас килет, чунӑма уҫас килет. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Юратнипе вӑтанатӑп, вӑтанатӑп калама. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Чӗререн чунтан саватӑп, эс хӑратрӑн туйӑма. Оп! Маттурсем, маттурсем, алӑсемпе кӑтӑра, тата кӑтӑра вӗсем. Ман санпа пулас килет, пӗр ҫулпа утас килет. Ман санпа пулас килет, санпа ҫеҫ пурӑнас килет. Ман санпа пулас килет, санпа ҫеҫ пурӑнас килет. Юрататӑп, юрататӑп, юрататӑп эп сана. Юратнипе вӑтанатӑп, вӑтанатӑп калама. Аллисемпе, аллисем, аллисем. Да, спасибо, там, Мазентава, спасибо тебе. Сирень можно Вера Никанорова к цели. Хӗвелӗ ҫухалчӗ, шыв ҫинче хӗрсе, юлашки хут ҫутатрӗ, пальмӑсӑр кӗрсе. Каччӑ хӗре ыталайӗ, пул эсӗ манӑн тесе, ирӗлчӗ хӗр вӗри халсенче. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс, ӑҫта? Ҫӳллӗ кунсем ҫырана ачашлаҫҫӗ. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс, ӑҫта? Вут хыптартӑн чунӑма. Аскӑн тинӗс кӑчӑк туртрӗ, чӗнчӗ хӑй ытамне. Акӑ телейлӗ мӑшӑр, тӑвӑклӑ тинӗсре. Пулчӗ манпа ӗмӗр тусӑм, аннасемччӗ ӗмӗре. Ик чӗре пӗрлешӗш ӗмӗре. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс халь, ӑҫта? Ҫӳллӗ кунсем ҫырана ачашлаҫҫӗ. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс халь, ӑҫта? Вут хыптартӑн чунӑма. Эс хӗвел ҫеҫ ачашшӑн, ӑшӑ ҫил пӗр хушӑран. Икӗ чун утать хавассӑн, пӗр-пӗрне хыт савнӑран. Икӗ тута пӗрлешрӗҫ тинӗс хӗрринче. Ҫак самант яланлӑх, яланлӑх чӗрере. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс халь, ӑҫта? Ҫӳллӗ кунсем ҫырана ачашлаҫҫӗ. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс халь, ӑҫта? Вут хыптартӑн чунӑма. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс халь, ӑҫта? Ҫӳллӗ кунсем ҫырана ачашлаҫҫӗ. Ай-хай, савниҫӗм, ӑҫта эс халь, ӑҫта? Вут хыптартӑн чунӑма. Тавтапуҫ. Ҫумӑр ҫӑвӗ, ҫиҫӗм ҫиҫӗ, пирӗншӗн вӑл пурпӗрех. Тарӑн та таса ҫӑлкуҫӗ, таптӑр ӗмӗрех. Каҫӑ ӑшӑ та пит уҫӑ, ялкӑшса выртать ҫӑлкуҫ. Юратса эпир калатпӑр, тавтапуҫ сана, ҫӑлкуҫ. Ҫумӑр ҫӑвӗ, ҫиҫӗм ҫиҫӗ, пирӗншӗн вӑл пурпӗрех. Тарӑн та таса ҫӑлкуҫӗ, таптӑр ӗмӗрех. Ҫумӑр ҫӑвӗ, ҫиҫӗм ҫиҫӗ, пирӗншӗн вӑл пурпӗрех. Тарӑн та таса ҫӑлкуҫӗ, таптӑр ӗмӗрех. Тӗл пулаҫҫӗ хӗрпе каччӑ, ытарайми мӑшӑр куҫ. Улах вырӑншӑн калаҫҫӗ, тавтапуҫ сана, ҫӑлкуҫ. Ҫумӑр ҫӑвӗ, ҫиҫӗм Ну, халӗ вара ҫавӑн пекех тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Кӗтне халӑх ансамбльне кӗтсе илер. Кӗтне халӑх ансамблӗ. Алран кайми, клубра ларнӑ ҫӗртрех, ҫакӑнта ларнӑ ҫӗртрех ҫак коллектив ӑнсӑртран кӗмсӗрт Акатуй ҫинчен юрласа ячӗ тесе ҫапла вӗт. Эпир чӑваш ҫӗрӗнче пур ҫӗрте те халь хӑвӑрах пӗлетӗр Акатуй уявсем иртеҫҫӗ. Пирӗн тата Чӑваш Республикин Республика кунӗ те иртсе карӗ. Ҫакӑнти праҫниксенчен сире валли пурне те пысӑк салам илсе килтӗмӗр паянхи кун. Ну мӗнех, хисеплӗ Слакпуҫ ял ӗҫченӗсем, сире паянхи концерта килсе курма хапӑл тунӑшӑн сире ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Пирӗн несӗлсем пире малаллах чӗнеҫҫӗ. Ыранхи кун пирӗн Тобольск хулине ҫитсе чӑваш сӑрчӗ ҫинче юпа лартмалла пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та сире сиртен эпир пит илсе каясшӑн, сире эсир пире ырӑ ҫул сунса ярсассӑн эпир питех те хавас пулнӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Халӗ вара сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен курӑпӑр-ха, тепре те тӗл пулӑпӑр. Хальлӗхе ырӑ каҫ пултӑр. Майпен пирӗн те чун ҫӳревӗн иккӗмӗш кунӗ те ҫитрӗ. Эпир ӗнтӗ ӗнер ҫӗрле пулать ӗнтӗ Слакпуҫӗнче концерт патӑмӑр. Концерт тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ пулчӗ. Ял ҫыннисем пырса ӗнтӗ пурте тав турӗҫ. Пирӗн пата нумай-нумай эстрада ҫӑлтӑрӗсем килсе каяҫҫӗ. Анчах та ҫакӑн пек таса, уҫӑ саслӑ тата ӗнтӗ ӑна ӗнтӗ чӗрӗ сас теҫҫӗ. Ҫырнӑ сас мар, чӗрӗ юрлаҫҫӗ. Ун пеккине курманччӗ-ха теҫҫӗ халь. Уйрӑмах ӗнтӗ вӗсене кӑмӑла кайрӗ паллах. Калинка ташӑ ушкӑнӗ ташлани хӗрсем хӗрсем пит хитре ташлаҫҫӗ. Кӗтнепи тӗлӗнтерчӗ вара, тӗлӗнмеллех тӗлӗнтерчӗ. Вӗсем хӑйне евӗрлӗ почерк пур коллективӑн. Вӗсем капеллӑпа та юрлаҫҫӗ. Баян каланипе те юрлаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле хитре сассем. Юрланӑ чухне виҫӗ-тӑватӑ саспа юрлаҫҫӗ. Тата пурте чӑвашпа ҫыхӑннӑ. Ӗлӗкхи-авалхи юрӑсем те пур. Хальхи вӑхӑтра, калӑпӑр, эстрадӑра аталаннӑ юрӑсене те вӗсем халӑх манерлӗ туса юрлаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑла Инемли ертсе пычӗ. Унӑн юррисене халӑх питӗ тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӗнтӗ йышӑнчӗ. Светлана Мерчен юррисене питӗ кӑмӑлларӗҫ ӑна ӗнтӗ. Тепӗр хут сцена ҫине тухма та ыйтрӗҫ. Петр Краснов та питӗ кӑмӑллакарӗ. Ну, пурте калӑпӑр, кам ӗнтӗ кунта пирӗн. Евгений Турхан тӗлӗнмелле истори, калӑпӑр ӗнтӗ, историре пулнӑ ӗҫе вӑл ӗнтӗ сӑвӑлла каласа пачӗ. Сӑварсем мӗншӗн чӑвашсем ут лаша какайне ҫименнине вӑл сӑвӑллалантарса пачӗ. Ӑна ӗнтӗ эсир итлерӗр пуль ӗнтӗ. Чӑнах та пирӗн тӑшмансем сӑвара хуласа ӗнтӗ ҫавӑрса илнӗ хыҫҫӑн выҫлӑхпа вӗсене ӗнтӗ мӑритлесшӗн пулнӑ, парӑнаҫҫӗ пуль тенӗ. Пурпӗрех лашисене ҫисе ярсан ӗнтӗ кайран пиртен тараймаҫҫӗ тесе вӗсене вӗсем ирӗк параҫ. А эсир хулана ӗнтӗ илме йывӑррине пула эсир тухса кайрӑр хуларан. Эпир сире пӗр кун хушши паратпӑр. Кӑҫта ҫити каятӑр, ҫавӑн ҫити каятӑр. Анчах та кайран сире эпир хӑваласа ҫитсен пӗтӗмпех ваклатпӑр тесе. Вӗсем шутлаҫҫӗ ҫакӑн чухлӗ выҫлӑхра ӗнтӗ сӑварсем хӑйсен лашисене ҫисе янӑ тесе. А вӗсем мӗнле выҫӑ пулсан та лашисене тӗкӗнмен. Вара вӗсем утсемпе каяҫ те аякка-аякка тӑшмансем вӗсем кӗтсе илеймеҫҫӗ. Вӑл сӑвӑ тӑрӑх ӗнтӗ Турхан ҫырать, вара вӗсем хальхи Шупашкар тӗлӗнче ӗнтӗ вӑта сӑвар хула йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ вара Элтепер калать, нихҫан та хамӑр лашасем ҫимелле мар тет. Ҫапларах ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ поэзи меслечӗпе, поэзи чӗлхипе ҫакӑн пек сӑвӑлла каласа пачӗ ӗнтӗ ҫак историне. Питӗ мана тӗлӗнтерчӗ Женя Турхан. Паян ӗнтӗ, ӗнер ӗнтӗ эпир ҫурҫӗр иртиччен тухса кайнӑ мӗнрен, Слакпуҫӗнчен. Ҫӗрӗпе пирӗн автобус лаша лайӑх чупрӗ. Тилхепене тытса пыракансем иккӗш те маттур. Эпир ӗнтӗ халь пин ытла километр кайнӑ. Пирӗн каймаллаччӗ пин те 30 километр. Ҫитмелле Тюмене. Тюменьтен те пире паян Чӑваш культури центрӗнче кӗтсе тӑраҫҫӗ. Архипов Анатолий Иванович икӗ хут таван шӑнкӑравларӗ. Вара ӗнтӗ эпир паян Тюмене ҫитсе кӑш ҫӑвӑнса, тирпейленсе ӗнтӗ апат ҫиетпӗр, каҫхи апат кӑш канасшӑн та вара ыран пирӗн Тобольска ҫитсе ҫав ӗнтӗ чӑваш тӑвӗ текен калӑпӑрне хула пулнӑ. Сӑрт та халь те пур ҫав хулана хӳтӗлесе вилнӗ хамӑрӑн паттӑрсене асӑнса ӗнтӗ эпир така пусасшӑн, шӳрпе пӗҫерсе ҫиесшӗн вӗсене асӑнса, май пулсан ӗнтӗ ҫанта вырӑнне тупса юпа лартса хӑварасшӑн. Вот ҫакӑн пек хальлӗхе пирӗн плансем. Мунча? Ҫук, эпӗ кайран просто хулари мунчана кашкӑрса пулсан. А кунта ҫумрах хал пур-ха. Вот питӗ лайӑх. Tamam, tamam. Эсир наткун кӗпе пынччӗ вӗт? Кӑҫал пулман эп. Минде вон, ту минде акатуй башлыйды. Вакытма акатуй иттерлим репер. Вижен кун булчу. О, езер кунда. Бу жинтла самый самый лайк. Кунда минде энерге кунда пани мунчу кунда халдын, ак центр бил. Я буду вашим экскурсоводом сегодня по Тобольску. Но мы вот два места у нас таких намечено, чтобы вам показать, посмотреть. В первую очередь, это, конечно же, Тобольский Кремль, о котором, я думаю, вы наслышаны. Его масса эпитетов ему, значит, посвящают. И Тобольск жемчужина Сибири, и белокаменное чудо Сибири. Как только его не называют. Но я думаю, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. И мы сейчас как раз с вами выйдем на самую красивую точку Тобольска, обзорную площадку Троицкого мыса, где вы увидите Нижний город с высоты Троицкого мыса, как раз с высоты 70 метров. Я вас приглашаю в Тобольский Кремль. Знаменитая тюрьма сибирская, которая действующая была до 1989 года. Нет, вот прямо в 1755 году построена. Сейчас музей там размещается. Самая древняя церковь Сибири из сохранившихся. В 1686 году она построена. Более старшего возраста, да, храма вот по всей Сибири нет. И именно с него, с Софийского Успенского собора, началось каменное строительство Тобольского Кремля. До этого времени весь Тобольский Кремль был деревянный. Все постройки, и острог, и церкви на его территории, воеводский двор, какие-то хозяйственные службы, все это было выполнено из дерева. Очень, конечно, не везло деревянному Тобольску, он 7 раз сгорал за 17-й только век. И вновь его отстраивали в дереве, но в конце 17 века решили, пора построить город каменный. Соорудили сначала собор, а затем начали возводить стены и башни Тобольского Кремля. Да, и вот это здание тоже одно из самых ранних каменных построек города Тобольска. Это 1706 год. Было построено по проекту нашего сибиряка Семена Ульяновича Ремезова, выдающийся просто очень человек. Да, он, его батюшка приехал в Сибирь, а он вот уже родился здесь на территории Сибири и всю жизнь здесь прожил, служа родной земле. Он и архитектор, он и летописец, он и картограф, и еще масса-масса талантов у этого человека. Вот как раз памятник ему справа от нас здесь находится, знаменитого скульптора Комова, Олега Комова. И, в общем-то, отчасти он, конечно, чуть-чуть даже напоминает нам первопечатника Федора, вот если вы вспомните памятник в Москве. Но одна эпоха относительно, конечно. В общем-то, тоже русский кафтан, вот такой он бородатый, мы вот так вот, вот сюда держим. Он держит план, да? Держит план будущего Кремля, да, в руках у него на свитке. Мы сейчас с вами выйдем на Троицкий мыс и четко поймем, как у нас располагается территория Тобольского Кремля, разделяется на разные... Настоящий время это федеральный храм православный на территории Тобольско-Сибирской. Начиная с конца 17 века есть колокол, весил 16, извиняюсь, тонн, а сейчас самый большой колокол здесь 28 тонн. Вот его разместили не так давно. Но вот тот исторический 16-тонный был подарен Тобольску уральскими заводчиками Демидовыми. И, в общем-то, в его состав был большое количество серебра было добавлено. У него был очень красивый мелодичный реставрацию. Его еще называют зимней церковью, в отличие от летнего Софийского храма, потому что он в зимнее время его сложно было отопить, и службы проводили в маленьком пределе. А потом, когда построили Покровский храм, тогда уже в зимнее время здесь проводили службы. Нет, нет. Распутина это 20 век. Наташа, а тюрьма-то сейчас она как музей действует? Она действует как музей. Недавно там открыта новая экспозиция. Вот здесь да, красиво, да, там где. Вот. Ну вот не зря я так просто в темпе сюда веду. Да, да, очень красиво. Понятно, как строились русские города. Удивительно красиво. Терраса, которая тянется вот там как раз от Чувашского мыса, вот он спускается туда. Мы его видим с вами, Чувашский мыс сейчас мы видим. Под ним располагается Княжий Луг. Именно там состоялось вот то решающее сражение Ермака и Кучума, которое привело впоследствии к присоединению Сибири, вхождению этого огромнейшего края в состав русского государства и, по сути, к превращению России из маленького европейского государства в огромную сверхдержаву, которая на сегодняшний день занимает 1/6 часть суши и, собственно, все все богатства сибирские пришли к России. И вот в результате этого обдуманного ли шага Ермака, спонсированного ли Строгановыми, отряженного ли Иваном Грозным. То есть здесь очень много версий, почему Ермак пошел с походом в Сибирь. До сих пор историки спорят и гадают еще, что же вот его действительно побуждало к этому. Но так или иначе он сюда пришел, битва была выиграна, столица Сибирского ханства Искер, которая в 16 километрах располагается. И вы, если поедете в Абалак, то проедете мимо этого места, увидите, там есть информационный щит, обозначающий место бывшей ставки сибирского хана. Искер перешел под руку русского царя. Ну, а сам непосредственно город, то есть события 1582 года, мы когда там окажемся на Почиваше, мы еще об этом с вами поговорим, я думаю, с разных точек зрения, археолог у нас, значит, нам расскажет об этом месте, и с точки зрения истории, исторической значимости этого места тоже, в общем-то, поговорим. А что происходит потом? Ермак погибает в 1585 году, а в 1586 году сюда отряжают первую правительственную экспедицию, основывается сначала Тюмень, а через год уже в 1587 году Тобольск. Вот именно здесь, на Алафейской горе. То есть коронное, коренное название вот этого места Алафейская гора. Переводится, да, как коронная земля или ханская земля. Извините, возможно, наши историки подошли.